Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ italle ṃan eo itaḷọk tọ eo wa tọ eo jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Makabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ jotwōj. Nan kọrọ, nan kọrọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba paitol e jijet likiej. A in ijeplik tōwaj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake ri nim jab eutiej in im katooj ādā nin, koṃḷak rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ṇe mej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in ipinnin taṇ aṃḷeḷap bwi roro pinnin jikajekjek in, jenoen jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt emeḷañ irkwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani raitilie, ḷọk kaitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon emej leptak wōt murmur iar itaroa kwōlowi eña kwōlowi rōka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejam kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōre eañ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ lōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im jikrōk in, toon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk najen ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōnkōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Ilo iien in eṃōj an bar Alele TV program jikrōk tok mejatoto in kiiō ñan an kobaaj ippaṃ, kajjioñ kaṃōṇōṇōik eok ak bōk eok ilo jabdewōt ṃakūtkūt ko rej pojak in waḷọk imeḷan Tuesday in ak iaelōñ ko lik ak ipeḷaakin laḷ in. Jijet ṃōk im kajjioñ likatōttōt ilo iien in āinwōt ke program eo mejḷọk-iṃwiin im ekkā aṃ loe ilo jọteen in Tuesday otemjej. Kōn men in, naan in karuwainene kab rōjañ eok im añkō im emije eok ṇa iturin TV ṇe nejiṃ, ediwōj waj kiiō bwe en kajjioñ rōjañ eok ñan aṃ koba ippān program in ñan jeṃḷọkin ak iien eo ededeḷọk an pād ioon mejatoto. Kiiō jenaaj kajjioñ bwilik ṃaan program in jọteen in im jekōṇaan karoñ eok im karoñ koṃ bwe men eo jepojak in bōktok kiiō ak ṃakūtkūt eo ṃoktata enaaj juon piit kijoñjoñ jān jebta ko ilo aelōñ in Aur, Aur eṃṃaan, ilo iiō eo ej kab jeṃḷọk kiiō. Reiṃaan waj im kajjioñ ṃōk ketal mejaṃ. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān aelōñ in Aur. Āinwōt ad wōj kar lo eṃṃakūt kijoñjoñ eo raar kōṃṃane ilo iiō eo ej kab jeṃḷọk kiiō. Im eḷaptata jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Minister Amjad Jonathan kab Mister Rimel Peter ro im kōn tiljek in oṇaake eo aerro jaar lo eṃṃakūt kein jān jet iaan aelōñ ko ak jebta ko ilo outer island. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im bōktok pija eo ṃoktata im ej itok jān collection eo an Jook in Tape Room ñan ad bar juon alen karoñ ak kalo koṃ im eḷaptata ñan ro nukier ro im rej reiṃaanwaj im lo armej rein rej ṃanṃan ilo pija in kiiō. Rūtto rein koṃij reiṃaanej im lo er ilo pija ṇe kiiō, ej etaer in Emij kab kōrā ṇe ippān Neimoj. Rūtto raṇe, jet iaan rūtto ro eto aer kar pād ilo aelōñ in Likiep. Im pija ṇe pija ierro, ear kōṃṃan ilo 1967, ejja ilo aelōñ in Likiep wōt. Program in ekōṇaan kōmeḷeḷeik jabdewōt rein rej reiṃaanwōj im lo pija in, ke rūtto rein rej jān aelōñ in Utrōk kab aelōñ in Wōjjā jiṃor. Kōrā in ear juon iaan ro rekōn jerbal ilo Likiep ippān abkaaj ro ijeṇ, im ḷein ej ṃōttan kaamte ro reḷḷap tata an joñan tebūruon im ri-pālle ro ilo kar aelōñ in Likiep ilo tōre kaṇe. Ewōr nejin rūtto rein, im program in enaaj kwaḷọk ro im jouj jeḷā kajjier, im eto aer kar pād ippād kab ro ututier rej pād ippād rainin. Nōṃba 1, jeppel eo āt eo jouj kadik jeḷā kake, jeppel tebūruon ej kōrā eo jinen ṇe. Im jeppel in ej jatin jeppel, ejja bar kōrā eo jinen wōt ṇe. Ebar lōñ ro nejin rūtto rein, ak program in ekōṇaan bwine ruo iaer ro im ekkā ad wōj kar lo er im jeḷā kake er āinwōt aer kar jerbal ippād im kar ṃōttad ilo jikin jerbal kein ad. Jeppel jouj kadik jeḷā bwe ewōr juon nejin likao eo im ej jerbal ilo department ko an government ilo R&D im ej jeban ilo land and claim, ak land management, im āt eo ekkā ad wōj jeḷā ej ḷōbbūḷ. Im jeppel in jejeḷā ke ejjeḷọk nejin, bōtaab elōñ ro remaroñ kōmeḷeḷeik ke ḷein kar jeppel in kar juon iaan ri-jerbal reutiej ilo laḷ in ad, im ekkā wōt an kar jerbal ilo jikin kabuñ ko. Ekwe, ālikin ad wōj meḷeḷe im roñjake bwebwenato in rūtto rein kab ro repaak tata ñan er im jouj naaj bōk meḷeḷe ko ippāer, program in ej rōjañ kōjwōj bwe eḷaññe elōñ kajjitōk ko reḷapḷọk, jouj im tar armej rein rej mour wōt im pād ippād ñan rainin. Bōtaab pija eo in im kōṃṃane ilo 1917, im jouj ban kar loe eḷaññe ekar jab tiljek im oṇaake eo an cooperation in jān joñan tebūruon kab collection ko an jujej loi rainin jān iien ñan iien. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān pija in kiiō, im ilo iien in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in, im kiiō jepojak bwe jen bōktok juon al jān jebta eo an youth eo ilo Uliga ilo iiō eo kiiō. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo an youth e an Uliga, ālikin adwōj roñjake al eo eṃṃan im pāñjej adwōj kar roñjake. Im kiiō, jepojak bwe jen bōktok program eo im rej ṇa etan Pitōk Pein Bwibwi im Jiṃṃa, ak bōklōkḷọk kōjwōj ñan bukwi im tọujin iiō likḷọk jān rainin, ñan adwōj wāti jeḷā ko ad ṃakṃake, ko im ekkā ad kajin kake, ke eṃōj ad juḷọki errā kein ilọk jāni. Ilo jota in rainin ekar itok juon kajjitōk ñan program in, ikijjien juon naan eo ebwe adwōj jañin roñ im jañin meḷeḷe kake. Naan eo in tōrlọpe. Naaj bar āliji naan in ilo tōre in Pitōk Pein Bwibwi im Jiṃṃa, naan eo in tōrlọpe. Naan in tōrlọpe ej kajin eọñōd. Eaorōk bwe jabdewōt ri-eọñōd kab jabdewōt armej ro ewōr aer plan kōn men in kōttōpar ko ilo eọñōd ren roñjake naan in kiiō im bōk ṇa ippāer, jeṇa ilo būrueir bwe en jab wōtlọk. Bwe eḷaññe kwōjeḷā mejān eọñōd wōt, ak kwō jab jeḷā rule ko ilo eọñōd, im kajin ko ilo eọñōd, im bōk in eọñōd, ekwe kwōlukkuun wōtlọk. En erom juon ri-jora ilo iien eọñōd. Kōn men in, program in ekōṇaan kobaaj ippaṃ im kōmeḷeḷeik eok kōn naan in tōllọpe. Āinwōt an kar itok kajjitōk kake ta in tōllọpe. Tōllọpe ilo iien waanjoñak, jej kajjioñ waanjoñak kōn juon eọñōd rot ṇe rej ṇa etan aḷeḷe. Jej kadik jeḷā ewi wāween aḷeḷe. Aḷe ektok bwijin nie kein, im elōñ rule ko ilo aḷe eṇ bwe en jab kapinbōklik, en jab ṃwiodeplọk, en jab wōr bōd ilo an wōj aḷe eṇ diktok, im ilo ad wōj wūjaake ṃwio eṇ, ak wūje bwe en ruo alen, jilu alen, elōñ rule in kōṃṃakūtkūti. Eḷaññe jej ḷe jān rule kein, jekdọọn ñe ekar pool ek eṇ, ak renaaj dibōj ṃwio eṇ, im ḷeik etan armej ejjeḷọk aer kea. Ebajeet, erup rule in eọñōd. Ekwe naan in tōllọpe ej kōmeḷeḷeiki ke erup jet rule ko ilo eọñōd. Eḷaññe jej aḷeḷe im rupe rule ko, etan men eṇ tōllọpe. Erri rule ko, program in emaroñ kōmeḷeḷeik juon iaer, āinwōt ke ekar ba. Juon in, en jab kapinbōklik ṃwio eo. En jab nana jokkun an doulul. Eḷaññe edoulul im ewōr jidik daṃọọḷọk, ekko renaaj ḷe ie. Bwe men eo kiiō ekko rej bubukot kilen aer diwōj jān lowaan ṃwio in. Eḷaññe eṃwio deplọk, enaaj koek. Kein kajilu, eḷaññe kwō deḷọñe ṃwio eo, im jino dedip ak ejjañin iien an āe eo men ṇe rej ba āe, ak āinwōt lu, ekwe erup ṃwio eo ekko ro rupe. Etan men eṇ rupe kien eṇ tōllọpe. Im armej rein rekar letok kajjitōk eo ikijjien naan in bōlen ewōr aer kar meḷeḷe ke unin an bōlen jab tōprak eọñōd in aḷeḷe kab eọñōd ko jet, kōn ke rule ko wōj rej rup. Ak jej kadik jeḷā bwe rule in eọñōd ekadik lōñ. Eḷaññe jej kajjioñ kōn kaikaidik ak ekkounaak, eọñōd ṇe ri-Rīlik rej ba ekkounaak. Kōpool juon baruun ikaidik kōn ekwaḷ eṇ. Eḷaññe kwō rupe rule in kōpool eṇ, im ejorrāān ekwaḷ eṇ, enaaj kālọk ikaidik kaṇ. Bwe men eo ikaidik kaṇ rej pokake eṇ, ekwaḷ eṇ kab rule ko, rule in ṃakūtkūt aer rej jab pokake eok. Ejja bar āinwōt ilo ṃwio eṇ. Ek kaṇ rej pokake rule eo kab pautok in ṃwio eṇ ak rej jab kea kake eok ḷọk wōt ñan jiddikdik. Im program in ekōṇaan jiroñ eok, ijeḷ men kajjitōk in ekar itok ke, eḷaññe jej aḷeḷe, elōñ rule. Eḷaññe jej kaikaidik, elōñ rule. Eḷaññe jej wūrōk, ebar āinwōt lōñ rule. Im aolep eọñōd ewōr rule ier. Ak ñe kwōj rupi rule kein, kwōn jeḷā bwe enaaj ejjeḷọk kuṇaaṃ. Etke? Kwō bōk mej ṇe rej ba tōllọpe ak rupe rule eo an eọñōd. Ekwe, enaaj bwe ad kōmeḷeḷeik rule in ekar itok kajjitōk kake. Ewōr an program in meḷeḷe bwe ro rekar letok kajjitōk eo eju būrueir, eḷaññe ejjab, ekwe, ajadiktok ṃōk ñan Alele bwe Alele en kōṃanṃan kijeioṃ. Eḷaññe kwaar jaṃjaṃe kōmeḷeḷe ko kab jab ju būruōṃ kaki. A ilo iien in, jenaaj door eok im door raṇe jet ṃōttad im kajjioñ wōt bar bōktok juon meḷọ eo im enaaj kaluje kōjwōj ikijjien men rot ṇe piit jān jebta ko wōj rekar jarjar ilo Kūrijṃōj eo kiiō. Im piit in jouj pojak in loe jān aelōñ in Naṃdik, Naṃdik Alele eo, irooj eo etan ñe jouj im reiṃaanwōj ṃōk. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta kijoñjoñ eo jān aelōñ in Naṃdik eo im rekar kōṃṃane piit eo aer ilo iiō eo ej kab jeṃḷọk kiiō. Im ilo iien in, ejejjet bwe jen bōktok ri bwebwenato kijoñjoñ eo ad wōj ioon mejatoto in, Mister Aranto Lobo, eo im kwōj jab jaje kake, ak ekkā aṃ loe ilo Alele TV program jān iien ñan iien. Kōn men in bar kajjioñ ṃōk jillōḷwaj im koba ippān ri bwebwenato in arro, Mister Aranto Lobo, ilo tōre in ej likḷọk bwebwenato in an. Ña eo ij jān Alele, ña ikōṇaan waḷọk tok ippemi ajri ro ilo tiut in ñan aō bōktok juon adeañ kōṃṃao ilo maaḷ kwedikḷọk ṇe an jọteen in rainin. Im bwebwenato in ij bōktok ñan kōjeañ ajri raṇ kōn ruo eṃṃaan in Eọñōd. Eọñōd rot ṇe Kadejo. Likao rein rej pād ilo juon āne eo ej bar pād iturin juon āne iturin to eo ej pād irikin āne eo āne erro. Juon raan, ḷadik eo erūtto ekōṇaan bwe ren ro en baj ilen kadijo bwe eto aerro jab kadijo ak rerro bōk wōt kain eọñōd ko jet. Im ḷadik eo edik ba, ḷe āne ḷe jerro jañin kar baj ḷeo deḷọñ kajjioñ eọñōd ie. Ikkil ñe ebaj wōr juon men eo enaaj, o, kwōn jab bar ḷak ajaṃ im bar ba men kein bwe ejjeḷọk jabdewōt. O, ak kwe, jei, kwō kanooj baj kọwōtata ilo ḷōmṇak kaṇe aṃ kab pepe kaṇe aṃ. Ak āne eṇ, jerro jañin kar baj ḷeo deḷọñ, jerro jaje ta ilowaan ak ipeḷaakin. O, ekwe ijeḷā wōt ke elōñ jok im jerro naaj eọñōd in nōṃṃōk. Ak enaaj kanooj ḷap an lōñ kuṇarro. Ak kwōj kabbweer er. Kwōn jab kabbweer er bwe elōñ kājin iṃaan. Eo ḷe, jei, naan in, elōñ kājin iṃaan, aet ilo jerbaan kab ilo bar jet wāween meḷan ko kwōj jab meḷeḷe kaki. O, enaaj ta ke elōñ kājin iṃaan ñan meḷan ko jejeḷā kōṃṃani im jejāmin jorrāān kaki. Eba, eo ḷe jei, ijeḷā ke elōñ kājin iṃaan ñan jorrāān. Im kwōn baj kanooj lale eo epen ke arro etal ñan āne eṇ ḷe, jei. O, jis. Jeḷak naaj men in kọkkure kōjro kwōn kōppojak bwe kaṇe arro bwe ilju. Ñe aḷ epād ioḷap, jen ro en tōpar im juur ioon āne eṇ bwe jen ro en kōmour ke kōjro jān 3 awa ṃōjin arro kapijje im kōppojak ñan awa an kadijo kaṇ. O, a ḷe, kwe ḷe, kwōj ḷōmṇak eo jikin kadijo in āne. Ekwe aolep jikin kadijo rej pād ijabōn āne turilik. Ejjeḷọk iturear. Ej enaaj pād ijabōn turilik. Eba, a ḷe ña ḷe, ebaj wōr jidik aō ekkōl kōnke kwe ṇe kwōj peik kōjro. Ekwe inaaj dour ijin aō bwe in eọroñ ta eo kwōj ba bwe kwō baj rūtto im kwe ṇe kwōj pepe kōjro im ej jinerro im jemarro jān kōjro. Eba, iññā kwōn baj eọroñ wōt men ko ij ba bwe en eṃṃan arro karijer ippān doon. Ak ḷadik eo edik ejjab jako an ekkōljake ilọk eo aerro ñan āne eo. Elukkuun ḷap an ekkōl im uwōta kōn wāween eo ro naaj ilọk kake. Ro pād pād im ḷak, aḷ epād ioḷap, ro kōjenik wa eo aerro im bwillọke. Bwillọke im epād ḷeo erūtto iwa eo ak ekkūr ñan ḷeo edik eba, ekwe ḷe jatū ie, bōktok dān kaṇe limerro im jero peḷḷọk bwe jero naaj kappok kijerro iien e bajjek. Jero naaj kaiuiu bajjek im kakiduwaan bajjek arro kōṃṃañe ak jero etal ke ejja jejjet iien arro naaj kōmour e kōjro. Jen ro en jab joor ḷweinene. Meḷeḷein men in ajri raṇ joor ḷweinene, āinwōt kwōj jerata, kwōj ruṃwij jān aṃ iien ilen eọñōd. Im rūtto ro rej ba, joor ḷweinene. Ekwe meḷeḷe eo in. Kwōn ṃōkaj bwe jiroñ naaj joorḷọk inene im jerata. Eṃōj ḷadik eo edik ej kōkairuur wōt ñan an eṃṃakūt. O ebōktok jān, ebōktok jān bwe im bōk metoḷọk im ro peḷḷọk. Jerak im tarrikeañ. Tarrikeañ eo im ḷak ṃaan āinwōt tuur, ear ḷak rūtto ba jero kaiok ṃaan āinwōt tuur, ear jero ṃōñā ijeṇe bajjek im ḷak ṃōj jero kōmour toḷọk. Ijoke lale kwaar kōttar iien kadijo, ñe ej jet aṃ iien kadijo kwōmaroñ jinoe. Bwe ñe ibaj ruṃwij wōj inaaj, ibaj bōtbaj wōt. Ak en jab jorrāān iien arro kadijo bwe enaaj ijet kuṇarro. Eṃōj. Ro kōmour im kōmour toḷọk. Kōmour toḷọk, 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 im ḷak ṃaan āinwōt ilik, tuur ilik, eṃṃakaj ḷeo edik im kōmour. Kōmour ie. Kōmour bajjek im etal etal im ḷak ṃōj naan kōmour. Ej mememej wōt naan eo an ḷeo jein ke ear ba en jab kōttar. Ebwe ebōk ba eo an im ajadikḷọk im jino an an. Eḷak an an im erreimeto, jejeḷọk pedotok jo eo eban lo laḷ. Eba eoḷe ej ṃool ḷein erūtto ke ijin jikin eọñōd. Eṃōj. Kwōpāl ṇe jo āne. Kwōpāl ṇe jo āne. Kwōpāl ṇe jo āne. Eñin ej ḷap an ekwōb. Ej jipañ an epetḷọk wōt. Eñin. Joñan ej kōj rabōl. Jometokḷọk wōt kōj eṇ im lepe. Joñan an baj pata. Ḷak juon eok, ekọjeke im likṃaj wōt ṇa ioon ba eo an. Im wōtlọktok wōt ṇa ije ilikin. Eṃōj, eokta likūt im jibwe eok eo. Im ejjab kijer in āne, erreāneḷọk ak ejibwe eok eo im kuultōmtōn jo āneḷọk. Eḷak kuultōm ḷọk jar jo āneḷọk. Eḷak erreilọk ilọkan eok eo ḷọk eba. Ḷōṃaro baj kamen epe ḷōṃa ej jān ak elukkuun kabūrōrō mejān im kōḷañ lọñiin im kapimakiki meto tak. Ear jebar pād. Ebōk ba eo juutḷọk ak ejjab kūr ḷeo erūtto. Ak ipen ḷọk im ittir. Ear ittir, ittir, ittir im ḷak tōprakḷọk wa eo. Ij bōk ḷọk im bwillọk. Bwillọk, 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 bwillọk im ḷak pād ijin ej rōkaḷọk tōpar ioon wa eo. Im menono in kijdik ṇe ekanooj ḷap an ikkutkut. Joñan an kar kijeḷọk. Im jerak im tūptūp riñaḷọk, kar ilen doorḷọk aḷ. Kōbbeḷọk po āinwōt erro ak ḷeo erūtto. Ennin wōt mour ijo. Eba ḷeo juon ej baj eọñōd wōt im enaaj bwe amiro kōjota. Ebwe ennin mour im ḷak ṃōj naan ennin ebaj ajadikḷọk. Eḷak ajadikḷọk etten kalọk aḷ. Eṃōj. Eajadikḷọk. Jaklọk. Jaklọk ekọjek. Jaklọk ekọjek. Ak kiiō etten joktak marok eo. Jaklọk ekọjek. Eṃōj kiiō eṃōṃ. Ṃōṃ ṇe me koṃakoko in bōjrak ie. Ak ejeḷā ke eiien rọọl. Ak eba ḷeo jatū ḷe bōlen elōñ kuṇaō im rọọl bwe elōñ ṃōttan eok ije im bōlen ebooḷ eṃṃar ko an im juḷọk im etal. Ak kiiō ej joñan an ṃōṃ im ekwōb. Eṃakoko bwe en ṃōj an eọñōd. Joñan ṃōṃ eo ippān. Kwōpāl ṇe jo āne, kwōpāl ṇe jo āne. Ḷak jaar kwōpāl eok eo ālikin kankan im jab jo. Ejab jo eok eo jān e ak epen ṇa ijo iien in. Ḷorak mije eo ilo jet dekā im pen an itok mije eo an. Eṃōj, eo erreilikūt im erreilọk im ḷak jaar, ḷōṃaro ilukkuun jorrāān. Kwōj jibaj ba depin mijin kwaar men ṇe ej kañ jān kuṇaeok. Eṃōj, ebōjḷọk laḷ im peḷḷọk. Peḷḷọk im bōjọkrọk im ittir. Eḷak ittir taḷọk ej baj lo neen ḷeo jatin ej ittir eba, Aḷe. Ḷeḷe ear bar ettōr. Iwōj ettōr. Ettōr, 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 ettōr im ḷak tōpar ḷọk ijo ejako wa eo waerro. Eṃōj an ḷeo edik jerak im etal. Ak kiiō ḷeo erūtto enaaj ioon kōllaajrak ko an ḷeo edik kab naan ko an ñan ḷeo jāān. Ke ear ba, o ḷe, āne in ḷe, kwōj lale ekkar ke arro etal ñan e. Ḷeo edik ej lukkuun juṃae ḷeo erūtto. Ña ḷeo edik ej juṃae ḷeo, ba, kwō bwe kwōdik kwōjaje. Im ej ba, o, ak kwōn kanooj lale ekkar ke. Kiiō eḷak ilọk eba ḷe ear kijkan ke wa eo emootḷọk, ḷeo jatū emootḷọk, ak kiiō eḷak irreitoḷ im lale āne eo, ṃaan āne eo turilik. Ekwe, en tokran ṃaan āne eo turilik wōt, jenaaj ba jān ijin ñan ṃōn wia eṇ an juji men. Joñan kōtaan eo in. Ebwe an jaar ettoḷọk jidik. Eṃōj eba, o, enaaj wōr ḷōṃaan aō baj lale ikkar ñan ta. Enana wōt ke iar ba elōñ kaejineṃṃaan ñan ḷeo jatū. Ak kwōj ba ij kab ioon men in kaejineṃṃaan in ekanooj ḷap an eddo ippa. Eṃōj. Ej item kōtḷọk bwe eo an. Ḷak kōtḷọk bwe eo an, ekwe, aludik kōjatdikdik. Im ejeḷā ke eṃṃan bwe eo, ak jān turin mejān lio ej lo ilo jọteen eo, ejjeḷọk an ba eṃṃan bwe eo. Kiiō elale aō enaaj pād ie. Eṃōj. Ebubu bwe en ea. Eḷak lale raan ni enana. Eḷak lale bwe en kōb ibwiḷōn bok im pād enana. Eḷak lale ñe en aō ñan āne eo āne en ḷeo jatin. Eḷapḷọk an nana. Eḷak lale ñe en pād ilikin bar ko. Ebuuj aolepen meḷan āne eo. Etal etal im ḷak buuj bwe en an pād ilo juon kanōōn. Eṃṃan. Eba jej. Eoḷe. Iutok bwe en aō limlim kōn kanōōn eo. Eṃōj ej ilọk bōktok kanōōn eo. Kanōōn eo ebōktok im ḷak ṃōj erḷọk im ḷak dittan wōt lowaan ruuṃ jab in, ej itōn limlim metoḷọk. Ak kiiō eṃōj an tulọk aḷ im jako. Ak men eo kiiō ej roñtok eoñoñ in jirijir. Jirijir im kwōlej im kowōk im. Kiiō joñan an baj lukkuun maat an tubḷọk in ami make itōn jaje ta eo en kōṃṃane. A elimlim metoḷọk, metoḷọk im ḷak tōpar tarijet. Ebōjrak an limlim metoḷọk ak kiiō ej ṇo eo ej kōjjabwilbwil. Im kanōōn eo ke ebar wōr an lio kea kake. Mejin kwaad eo. Men ṇe kanōōn. Ebar wōr an kea kake. Ebar wōr an maroñ. Kanōōn ṇe ejjab ejjeḷọk an maroñ. Eṃōj. Ej dekilien itak ippān an ṇo kọḷbwitien itak. A lio etōptōp ḷọk ālikin kijoñ eo. Ej ijeḷtak ilikin, en ḷak jujeḷtok ñan mejān enana, enana ñe elo an depil kanōōn eo. Im ijake. Ekkar wōt an jijettok ilikin im atōre. Atōre im kōpeḷḷọk ukot eo an. Eba in jiti wili maun. Jita ke Ḷōkado. Etan ḷeo Ḷōkado. A etan tiṃoṇ eo Limaun. Eṃōj ab in jiti wili maun. Jita ke Ḷōkado. Ear kōdepil ḷọk im ej nañin maat ḷeo en erḷọk a emijak, emijak lio bwe ebar kōdepil metoḷọk. Eba enana ñe ewaḷọk men eo ibwilen kanōōn eo, enaaj jorrāān kake. Eṃōj lio emijak ḷeo ibwilen kanōōn eo kab kanōōn eo. Ak lio ekōṇaan kañ ḷeok ibuḷōn kanaan eo. Eṃōj wāween dio aerro kōdepil doon boñūn eo. Depil metoḷọk, metoḷọk, lio ebaj kōdepil iien etak kijoñ. Inji tu limao, jetak eḷak arro. Inji tu limao, jetak eḷak arro. Eṃōj etōl emej nañinai, lio ebar limmetoḷọk. Limmetoḷọk, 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 tarijet ebar. Etal, etak aḷ. Etak aḷ im lio eba ijjit. Enana wōt ke ña ijab amen kijoñ ekanooj in baj pukot neen im pein im ekanooj naaj emetak im ennọ baj ukodi. Enana wōt ke ilju jāne. Ekwe ajri raṇ, ikōṇaan lewōj juon liññā eo me ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ, ajri ejjab ñan rūtto raṇe bwe rebaj lukkuun dedeḷọk im jeḷā. Im ijeḷā ke raar bar etak in waik er im kōpooj er ñan bwebwenato, ak ikōṇaan baj bōk jidik kuṇaō ippāmi ajri raṇ bwe jenañin liññā ṃōk kōn liññā in kanaan ṇe. Iraan juon kanaan, koṃ naaj lale an eddek im ejjeḷọk bwidej ippān ānbwinnin kanaan eṇ ej pād i mejatoto. Ak ikōṇaan lewōj kajjitōk in ñan koṃ ajri raṇ bwe in bar bōk meḷeḷe jān ro koṃ naaj bar iioon er im jitdaṃ er, libūbū im ḷajiṃṃa ak bar ro jet rebar kapeel ilo men in kōn ke jeañ jiṃor likjab jāne im ña ikōṇaan bar bōk jidik meḷeḷe bwe jen baj meḷeḷe ippān doon kōn ke kanaan eṇ ej eddek iraan juon kiden im emake Anij eṇ ejjeḷọk bar bwidej ippān. A etke ej maroñ mour im etke ejjab mej ke ejjeḷọk bwidej ej pād ippān? Im men eo ikōṇaan liññā wōj kake in ñan koṃ ajri raṇ reddik bwe koṃwin jouj im pukot uwaak eo innām naaj jouj im bōktok ñan Alele bwe jen wōj koba ippān doon im lale etke ejjab mej kanaan eṇ ke ejjeḷọk bwidej ej pād ippān. Ak ekanooj ḷap an eṃṃan an mour im pād ilōñ, ej bōk an mour jān ta? Ke aolep men in eddek ilo bwidej im ilo men in mour kein ikkan kaṇe, eḷaññe ejjeḷọk bwidej ippāer, ekwe remej, reṃōṇōṇō kōn mej. A eutaot kanaan ṇe me ejjab mej ilo an make eddek. Im eñin aorōk in bwebwenato ikōṇaan lewōj ñan koṃeañ kab kōn wāween men in an ro jeiū im jatin jab bōk aerro pepe ippān doon. Im ej wōr jorrāān ñan ḷeo me en kar jab jorrāān ḷeo ṃaanje eo. Ak eoktak ḷeo edik im bōk jeraaṃṃan eo. Im eñin aorōk in bwebwenato ko, bwebwenato in iar kōṇaan bwe jenañin jijet ippān doon kake kōn mour an ro jeiū im jatin, ak jilu, emān, ḷalem, ḷọk ñan 10 jeiū im jatin. Bwe rej aikuj jijet ippān doon im bōk aer pepe ippān doon im enaaj ejjeḷọk jorrāān. Im ñan jorrāān eo an likao boñōn eo ekanooj ḷap an wūdiddid im eḷḷajabwilbwil kōn mijak kab kōn lōḷñọñ. Ak kōn aenōṃṃan eo an kanaan eo kab maroñ eo an kanaan eo, ej maroñ in jọọr ñan jibboñōn eo, im ej maroñ in bōk juon kejokwe im aolọk ñan ippān ḷeo jāān. Im etōprak. Aolọk ilọk ḷeo jatin elukkuun lōḷñọñ in kar bar rọọl ñan āne eo. Im ejeḷā ke elōḷñọñ. Im emake jeḷā im itaak ke kōn naan in juṃae ko an ñan ḷeo erūtto. Ekwe, ej maroñ in jorrāān ḷeo erūtto. Im bar juon alen ikōṇaan bwe koṃwin jab meḷọkḷọk liññā in ad eñ im bōktok jeañ ṃōk baj ekkatak kake etke ejjab mej kanaan eṇ. Ekwe, eḷap aō kaṃṃoolol koṃ ajri ro nejū im jibū ilo duty in kōn ke ibar lo turin mejami eo ej wōj kōn bwebwenato in ami. Im ña Arōnto Ḷōbo eo ej wōj jān Alele ikijjien bwebwenato in. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan. Ṃae wiik in ilaḷ ak iien in tok ilaḷ ñe an kilaan Anij im jebar mour im tōprak ippān doon, jenaaj bar ippān doon. Ekwe, koṃeañ kanooj eṃṃool ajri raṇ.